Welcome to our channel. In this captivating series, we delve into the heart of African culture, the clan praises that resonate through generations. Join us as we explore the poetic tapestry of heritage, honor, and identity. African clan praises are rich in cultural significance and poetic expression. They combine ancestral history, accomplishments, and kinship bonds. From the southern tip of Africa, South Africa, in the land of the mighty King Mogopa's descendants. Sit back, learn, relax, and enjoy. Motho wa ga Mokatane le nawe ke phuthi ya mabela le maleshana ke motho wa ga Bolekone masogana le lekome lo motse mme kgeikgeiga go le dikobo e rile a bodiwa di ga gotswe ke mang a supa ba setsana ba le hurutse phuthi sutla matlhakola morwa mmalesiga le reng le rangwa motho o sakeng ke kgakgatsi ya letsholo lo ramonakana phala e thokwana phala e sile matlhalera ke tshwana le mosetsana wa etsho mmakelatedi o ntseng a re ke goletse melomong ya matlhalera ka be ka golela melomong ya gabo Maledumatsho ke le phuthwana lengana lo tona phuthing ke le phuthwana lengana lo tona phuthing ke le phuthwana lengana lo tona phuthing pula. Stay tuned for our next episode where we present another clan praises of other African nations and tribes.